Bushiritu nde awavulaza anthu amene akufuna kusewera naye ndithudi. Wabweratu kudzera mwa mneneri wake uja kunena kuti nonse amene mukumasewera ndi zithunzi zanga ndi mpaka nakumazisintha nkhope kumazipanga chani ndikuwuzeni ndikangopezeka zono ndakugwiraneti ndi zoti palibenso zoti kukunyengererani. Polisi amene mumva kuning'ina akamba zoti ndaniso akumazisintha zithunzi zokhala motani ikulitu mayeyayi tikunja kuno nde tifotokoze nkhaniyi ndi ndayibweresanso pa zifukwa zomwe nditafotokoze kutsogolo kuno koma tiyambeno motere kunena kuti Bushiri mneneri kudzera mwa mneneri wakenso amene wamuyankhulira yemweno ndi Oble Kasakala amapereka warning dzulo kunena kuti pala anthu ena ake akumatenga ndekuti zithunzi zake za Bushiriyo ndikumazisintha mwachitsanzo mwachiona chithunzi chimenecho chithunzicho ndatimuona kuti cha original ndi chimene chachita kulembedwanso original ndipo akuoneka chonchi munthuyi ndiye kuti ichino tsopano chinachi chimenechi ndi choti chasinthidwano tsopano edited achisintha osati munthu ndi amene watenga kompyuta ndikuchisintha pa photoshop kapena chani ayi komano agwiritsa ntchito zomwe timazitcha kunena kuti artificial intelligence. And now kuona amene zilili apa ndi zonena kuti chithunzi choyamba chija chimene chichi ndichoti chikuoneka bwinobwino munthu komano nkhope imene akuonekera kena kuti pange flip chithunzi chachiwirichi muonano zoona kuti munthu uja wanyamulitsidwano tsopano grasi la mowa kuti katambula kamowa ndithu muli mowa amenemo timidoli ndeke nakono mwamuona nkhope ikuonekano ngati munthu uja tsopano waledzera apa ndeza muphwanyano zenizeni waledzera mwaioneti ndi zimene tsopano anthu akupangano kunja kuno ndeti kupanga chithunzi ngati zimenezi anthu amene sangadziwe kuti uyu ndi artificial intelligence AI kapena kuti achipanga edit ndiye kuti angamakhulupirire kuti Bushiri uja akumangokhalira kumwa mowa kuledzera basitu ndiye kuti mudi yake kumakhala yotere akatero sande apita akapange service akatsogolere ndithu ndete mbumba zake zayani za mulungu zomwe zimamutsatira kodi anthu pamene pande angatsatire munthu ameneyi kodi munthu amene ndi olongosoka zochitika zake kodi moyo wake ukubalansa ndiye kuti ndi zimene amachita ntchito zake ziti kuti utumiki wake tikamakamba izi ndakhala ndikumaona zithunzi masazo anthu akhala kuyankhula kunena kuti mina kwachinga oyimba uja akuona kuti iye amayimba nyimbo za uzimu enda akumagwedeza akayimba nyimbo zake za uzimu zija koma chomwe chikuchitika mavalidwe ake ndiosiyana nosopano ndikupanda kuti kodi iyeyu kodi mese ndikuti nyimbo za uzimu zimene naso kumpangisa kuti azivala mwa ulemu nangenatu akapeza kuti akavala kumaonesa ndekuti ntchafu chani zinthu ngati zimenezozo kodi ndekuti panepo sakusokonezanso anthu anthu ena apeza kuti akaona zimene zichamba kukaganiza zolakwika sakusokoneza anthu adzazo kubalansa chimodzimodzinso apapa ndekuti kufuna kupanga maintain chithunzi chabwino iye wajambula chithunzi chake bwinobwino sizoti watenga mowa ndikumamwa kaya amamwa ndekuti kunyumba kwake sitikuziwa Bushiritu koma muona zonena kuti ndekuti anthu ena ake amupangisa kuti amusintha tsopano chonse kuligwisa ntchito zomwe kuti artificial intelligence izitu ndi zimashini zomwe umatha kuziuza kuti ndikufuna chithunzi chomwe chipange kuti chidzivina basitu izozo nkupanga ndithu chithunzi chakumavina zinthu ngati zimenezozo nanoti ayi mukapanga zonse mukunyazitsa tsopano chithunzi changa zithunzi zanga muzigwisa ntchito molakwika ndeno ndikakugwirana amene mupanga zimenezi ndiupiritsano polisi ndi mumangidwa palibenso zokukhululukirani fa zithunzizo ndi zanga ndadzambula ndi kamera yanga sizikukhudzani omwe zitenga mukazisokoneza mupanga zanu kumene koko ndekuti ndikuphwanya maufulu kodi ndizonadi ndikuphwanya maufulu a Bushiri pamene papa of course sizoti Bushiri akulakwitsa zomwe akuyankhula ndi zoona and nchifukwa chimene ndabwereseranso nkhani imeneyi ndi zimezi ndakhala ndi lokhudzika kwambiri kunena kuti pamene anthu adziwa kugwiritsa ntchito ma artificial intelligence anthu ambiri akuzidziwapo mpano koma ena afe tinazidziwa kalekale timazigwiritsa ntchito pamene zikufunikira kuti zithandize mwachitsanzo ndikamaulusa nkhani pano nkhaniyo ilibe zithunzi ndikufunikira ndikuti kuti mumvetsetse bwinobwino ndikapanga zithunzi fiction ndikangomuuza AI uja tandipangirako zithunzi za munthu akupanga zotere ndi machitanso kunena
zithunzi zomwe muzione mu video zithunzi zimenezo sizoti ndi za munthuyo sizoti ndi ameneyoyo tachita kupempha AI atithandizire cholinga choti kuti nkhani tikamayifotokoza tsopano muzitha kumvesesa ndi chithunzithunzi osati nkhani ndekuti muzingoonano basi chimdimapo pasakhalepo ndekuti chithunzi china chilichonse mwaona tikugwiritsa ntchito ndekuti artificial intelligence uja molongosoka moti atithandizire kuti timvesese nkhani zomwe zikuchitika kusiyana ndi kunena kuti ndizitengano tsopano zithunzi za wina wake ndeko ngati Bushiri ndikumampangisa zonena kuti mwina mwake azitani aoneke chithunzi chake chabwinobwino koma aoneke ngati mwina mwake wapanilira kaya hule mwachisanzo ningopeka chisanzo ete eneko ndikulakwisa kwambiri mukumpangisa munthu uja azikaoneka akupanga zinthu zimene samayenera kusako sanapange iyeyo ete mukumpangisa zinthu zomwe iye sanapange ndizonezo zikapangisa zonena kuti chithunzithunzi chake chiwonongeke zimenezozo kwa anthu ena ake amene sangathe kuzoti zithunzi ndi za artificial intelligence zachita kupangidwa edited angakhulupirire zimenezo ndikuyamba kumtenga munthu uja ngati choncho kodi pamene popo simukumuphwanyira ufulu wake pamene popo simukumpangisa zinthu ndekuti zolakwika pamene popo simukuononga chithunzithunzi chake ndekoti Bushiri tinganene bwanji kuti zimene akupanga iye akulakwisa kanda zono riyayi musapange izi ndi zithunzi zanga ndikumangisani tinganene bwanji kuti akulakwisa sakulakwisa kumene koko ndikumuphwanyira ufulu nditakhala kumaona zinthu ngati zimene zikumuchitika kwambiri osangoti pa Bushiri ekha koma pa anthu ochuluka kwambiri anthu akutengedwa ndikumapangidwitsidwa zinthu zimene ndekuti samenera apange munthuyo ndizoti basi anangoyima pose yabwinobwino koma akampangisa kunena kuti iyayi aonekenso pano ndekuti wanyamula kaya ndijeni ndekuti ndudu yachiyamba akusuta munthu wabwinobwino ende mukaone munthu wake sokukhala ndekuti wa ulemu wake ngatiyo munthu amene ali ndi kaliya yake munthu amene amalawa amamulemekeza pa zina zake zomwe amapanga kodi kaya ndi mbusa kodi kapena ndi mtsogoleri kwina kwake kodi kapena ndi mphunzitsi kapena ndi woyimba koma mukumpangisa zimene iye sanapanga I think that is wrong ngakhale ndekuti zima artificial intelligence zomwezo zingooneka kunena kuti kumene amakapangako zilibe ndekuti ma guidelines abwino zilibe ndekuti malamulo akabwino koma ma artificial intelligence amene magwisa ntchito ine ndimati ndikamauzo tapangirana chithunzi chizionesa ndekuti mzimayi akumenyedwa sino chilondero artificial intelligence ayi kapena mutenge nkhope ya munthu uyuyu mundipangira chithunzi chake chithunzi chimwe chipangiso akhala akummenya mzimayiyo artificial chamayirondozo ayiso pamene popo mundipangiso kuti ndiphwanye malamulo anga zimenezo sindingapange ndizotsutsana ndi malamulo kusuzonera pali zina zake zomweno ndizotsutsana ndi malamulo ende zinthu ngati zake zimakhala ngati zimezezi kumpangisa zinthu munthu zimene samafuna kupanga that is wrong tigwiseni ntchito ma artificial intelligence yokuti atithandizire kupanga zinthu zomwe zingathe kuthandiza osati kuwononga zithunzithunzi za anthu ena kapena kuphwanya maufulu a anthu ena that is wrong ndakakakumangitsani sizoti zakumverani chisoni and izi sitikuyankhula fazono tikufuna ndekuti kumuyikira kumbuyo Bushiri ayi komano zomwe akuyankhulazo ndizone and we're trying to pass that information kuti ena ake mwina makaphunzirepo don't abuse the pictures of other people zithunzi zidza zingarazijambula ali ndi maufulu azithunzi aja inuyo mulibe maufulu azigwisa ntchito zithunzi zomola kuika the best you can do chabwino azigwisa ntchito mwabwino at least bola nkoni koma kuzigwisa ntchito mola kuika pamenepo ndekuti mukulakwisa ndi mukamangidwa I think munthu jali justified fena kumanora komatu ndi mbusa tutamuonani ali busy nokulimbana ndi anthu ora amangitsa anthu and of course anthu ena anamangidwapo nkhani zolimbana ndi Bushiri kufuna kumuyipitsira mbiri yes angakhale mbusa komano ndi munthuso so tikuyenera tizimulemekeze yes angel ya sinofunika zono kuti tipange zono mpaka timuonongera chithunzithunzi chake and izizi zipite kwa anthu onse amene apaziko zono tikumatenga zithunzi zawo ndikumagwisa ntchito mola kuika wina aliyense ndi mphunzitsi ndi president ndi ndani guys ndizomwe mukupangazo ndi zophwanya malamulo ndi kulakwisa tisamapange zonjo ngati tasowa zochita kuli bwino tingokhala tikusiyana kuti masamba mchezo moti zitamika ndi kupanga zinthu zolakwika zasi zingathandize technology itu tikuyenera tizigwisa ntchito mwabwino social media ndi yabwino ngati ayigwisa ntchito bwino koma tikayigwisanso ntchito molakwika magayi itika kuchiwonongeko zomweno ndikuti zapanga great mawalakero akuti